Gorillaların aylesi. En büük maymunnar gorillalar. Onnar yaşêêrlar Afrikanın kırlarında hem bayırlarında. Var filmlär, angılarında gorillaları resimnerlär nicä büük monstraları. Ama halizdän çoyu gorillalar uslu hem yavaş yaşamak götürerlär kendi küçük aylelerinnän. Ana hem boba beraber kasavetlenerlär uşakları için. Onnar büük dayanmaklan üürederlär onnarı herbir işä, ne kendileri bilerlär, hem oynêêrlar uşaklarınnan çok saat sıravardı. Açan gorilla şoparcıklar yorulêrlar ya da ürkünerlär bişeydän, ozaman anası hem bobası alêrlar onnarı ellerinä ya da oturdêrlar omuzlarına. Ana gorilla üüreder yavrularını yuva kurmaa kendinä hem bulmaa tatlı imäk. Küçük gorillacıklarsa pek severlär fidannarın tepelerinä tırmanmaa hem oynayarak güreşmää heptän nicä uşaklar. Allah ölä kurmuş, ki insannar da yaşasınnar aylelerdä. Herkezi ayledä sever hem koruyêr biri-birini. Nicä dä gorillalar, biz çok işä üüreneriz aylelerimizdä. Üüreneriz bilä oynamaa hem işlemää, saymaa biri-birimizi hem yardımlaşmaa yakın olannarımızlan. Allah deer, ani O nicä boba kendi hepsi uşaklarına. Hepsi, kim sever Allahı, onnar Onun aylesi. Allah pek seviner, açan biz severiz kendi kardaşlarımızı hem kızkardaşlarımızı. Nicä sän düşünersin, neçin Allah yarattı ayleleri? Bilersin mi, ne deer Allah? Onuştan ne kadar kolaylık var, herkezä iilik yapalım, en çok bizim inancı kardaşlara. Bu yazılı Galatiyalılarda, 6-cı başta, 10-cu erdä.